Mahamaya constituency BJP Mandal Committee hin pen patirpi ponsi patumi wosik ni phai ke thomarni dongmuka tourist loads asahe malong non hejong mindar kiri teron pu inurabang phu Karbianglong Autonomous Council em lunsing teron ke rar phan department em asai che claim klisi isia company a CEO a TV mate business asai si claim rong ma polam the karbok padopon laben halpun non hejong mindar kiri teron alangli Facebook account along ke tokpon nilihem monitang toisi nang ke ther nang ke hapu karbok pon alam the phuthak Mahamaya constituency BJP Mandal Committee hin pen pherang ke mai ke phapon Bangso Perangkia Mai ke Papon alam thelake kedamtang aru achiklo niphai korai hini malom inut mindar kiri teron pa bangphu Karbianglong Autonomous Council em lunsing teron aphan karbok na phuthak ningkang samse chepaklangpon athe alangli karbok pon lake innovate bangphu aphansi PNRD asai pek lapu kipu pon alam the lake sai ke claim order inut vet amen tahai setame Mandal Committee lepen morcha ke do anstame claim rape kam jam supply anta aminang si kerailap usalam khangkar soge lasila bangke nilitum Mahamaya Mandal hin bangke la bangke alang nitum chini ne ajaje pulote Mahamaya homosti along nilitum along Mandal office along bangpen lahai kado along nang chini sigini lasi lahai chini le pin pen bangke hoitu supply le pi kutame ba construction akam le mami inurame le tender lolo kutame hala so mena bangke alang le chiklem la ba alang se cherai la lu ko ke kali lasila hayalam chiniji pulotangte BJP Mahamaya Mandal Committee long bangda chok pasi pherangkia maya long pen pachini pon lapen em lunsing teron ke claim ke dama long sikai keta arjabdun thibji pusi thanpon simatha pamikasi munit thanmake abom namma ke jonaji pini kam ke long le kicho hangnam ke long le uspensi pini kam lamam ka papun tawreji ubangke niltum kroekre lapen em lunsing terona aphibange Mahamaya homosti mondom pen chenglok kapdu gobe akumikita niltum arjabdun thib Lapenon hejong mindar kronjang pu Facebook account along ke tokpon alang liphan munit tosi ke ther ke hapu alam the ke paklang pon alam the ke ahok kali niltum Mahamaya constituency BJP Mandal Committee lapen BJP asong along ke claim ke damatum posatame niltum alang lihem dampen ke ther ke hap ave pusi pherangkia maya longpen pachini pon dokmoka ben samsing inti Karbianglong live